Bo dino phaibo, dopha chubanani bagwi. Tei muktwi kwlai khe bo chwng natok pho, acting khai pho, kono muktwi natok khlai manai hai da. Khulumbai khe jotono no hwnwi thamani nugwi no saimankha na. Chini Dongor TV ni chini owner chini Da Jacob, bobo belai kheno jolijak kha tei rak kajak kha. Bini saka bo hamya sitra khe comment khaijakmani obono bo belai jolijak kha, rak kajak kha. Bini kok samo bo obo chaya no kwlai o chini Da Jacob ni, bini kok samani bo, bo kok samani bo bini roson poson kwrwi bo kok samani tei chini Da Pohor song rok no bo, borok khe borok bwswk real hero wngkha, borok buphuru chubanani phaikha hinwi o kok samo rok bo wngbo. Ang chaya no kwlaijago. Borok jephru phano chubanani phaitwng, tini phano phaitwng, miya phano phaitwng, tobo borok Tiprasa rokno chubanai wngwi Tiprasa rokni sakao bwskango bacha bwle, ha? Oboni bagwi se nwng kok sana nango, bongni bagwi bo nwng kok kaham sana nango. Chini Da Jacob, bini bagwi simi bo, bo o kok rokno bo simi sak sak simi chajagwi bo bini kok rokno bo sawi tongo. Ha, bo do nwng comment hamya khaijak kha, nwng chuba kha, Sanjana songno nwng chubai kha. Ha, toboni nwng chuba khe, nono chubaya hinya. Tobo nwng obo hai khe kok samani, obo belai kheno chaya khlaijago ta. Chini Da Pohor song rokno nwng borok bwswk hero wngkha ba, obo hai hinwi nwng bong saka kok samani, obo bo belai kheno kok chaya khlaijago. Chini Da Pohor song tei brother song belai kheno jolijak kha tei rak kajak kha. Tei borok lukurokno chubawi se chubaya hinwi sajakmani chini bukhuk Sanjana no chubaimani obo hai khe aswk khe bongni sakao hamya sitra silchajak kha. Chini Da Pohor songni sakao rang ma riya, rang ma naiya hinwi obo hai khe kok samani chini bukhuk Sanjana songni guardian songrok, bini mama songrok obo hai khe kok samani obo belai kheno chaya khlaikha, belai kheno wrong, belai kheno bongni sakao hamya sitra silchakha. Ha, obo hai kheno bongni bumung sitra wngwi tongkha bwle. Chini Da Pohor songni, ha, borok bwswk chuba kha, Tiprasa rokno bwswk naikha nai naidi. Hamya sitra tei joto machaya manwi rokni a jagao thangwi borok chubaio. Chini Da Pohor song, ha, bongni tamo aswk majra wngkha ba, bongni tamo hamya chaya wngkha ba, ha, Pohor songno tamo khaikhe ba, saboni rang chakha, saboni lepsa buisa chakha, sabono thokai chakha borok. Norok video no chajak hinkhe like khaidi, tei channel no kwtal hinkhe subscribe khairwna bo tapok de. Belai kheno kok rak rak khe obo hai khe kok samani chini Da Jacob, Dongor TV ni chini owner chini Da Jacob. O kok sama rokno ang belai kheno chajak liya. Bo aswk khe chirik khogwi aswk rak rak khe kok samani, ha? O Pohor song khe buphuru simi chubai phaikha, buphuru borok phaikha, ha? Borok khe real hero wngkha. Ang khe obo hai hamya sitra kok sajak kha comment khaijagwi hinwi. Omono bo bini screenshot narwgwi boni photo se direct se prime time o se ma tang sinai omono ang tabuk. Ebar prime time o Ranjit Debbarma no prime time o boni bihik bwsa. Prothom saka Pohor hwnkhe hero po Dongor TV hwnkhe sila hai se. Nwng ano swi hai nukha ta? Nwng swi hai nukha ta nwng ano? Bahai khe swi hai nukha sa? Ha? Hey, Ranjit, nwng bahai khe swi hai nukha? Nwng biyang ni? Nini maikhlai ni bwsa jak. Pohor ni thani ang rang khosor na Pohor bai kok da sakang tabuk su jora tei. Ha? Tau koi kok sana thangkha Pohor. O dopha chuba su khaimani. Bo dino phaibo, dopha chubanani bagwi. Borok ni sai ani knowledge tongo. Ang sak sak kotor gosi maya. Borok ni sai sakga tin twi nungjak, all over India gurijak, joto kona kona besara thang gurijak. Ang sai mano. Norok ni swkang norok ni mindset, mindset no norok uansukdi, hamya sana swkang. Norok ni mindset no change khaigra di puila ano hamya no swkang. Ang sacrifice khaima hai. Tei ang aswk kok kotor sana thangya. Jora ang ang sao na. Nugano norok. Video ni bisingtwi ni joto no no. Ang abono dukho nango ta, ang dekhe kono kok sao hai da. Khoksa kono ma guriya thangwi goi. Swkang bo saka, swkang sabo complain khai ba, bibo si khaio. Chwng kono sa sa. Taphuru bo saka, news channel no sahorwi borok tamo tamo khai chwngno post rok khai rikha. Baira twlangwi acting khai tongkho, short film khai tongkho. Chwng kono kebono hamya khe phunukha. Sa saka, sabo sahor abo, bini mama bibo se sahoro. Abo hai khe news channel rok chwngno kwbangma jaga amo hai khe wngkuna naikha. Chwng abono kebono chwng phunukha ba phunukya, chini borok hwnwi no chwng phunukya bwle. Chini borok bai borok hwnwi chwng hamjaklai tong bwle. Hwnkhe tamni chini borok bai borok abo hai khe wnglaikha ba. Omo hai hwnkhe chwng kaisa sao no, chwng chubaliya tei kebo chubaliya, yakar sinai. Norok je mantwi try khlai di chubalani, chwng to recently tabuk sabon se naiphikha Rimi. Rimi no chwng mokol operation khaina naina. Nai phaimani, please naga di mwnai, chwng nini loge thangma glak khana. Chwng nono kok rwi phaijak khana, thangma glak. Saklai rwdi, chwng nini loge thangya khai. Belai khe dukhu nango, abo mano bwswk bini bai kosto khai khaimani. Tei muktwi kwlai khe bo chwng natok pho, acting khai pho, kuno muktwi natok khlai manai hai da. Aphuru bo chwng kuno saya, dukhu nango ang. Borok khe buphuru simi phaikha, o Pohor song, Bishal song, ha? Ha? Obo hai khe bo kok samani, jesa phuru phano phaitwng, Tini phano phaitwng, o swkang phano phaitwng? Obo hai khe nwng bongno kok samani obo belai kheno chaya kwlai, ha? Borok chubai tongo Tiprasa rokno, ha? Hamya sidrani kana kompa gujarokno borok chubai tong le, je chuksak chubalaio, Tiprasa chini lukurok bo chubalaio, je mansak khoksa khoknwi khoktam khe rwlaio. Hingke obono se nwng le bongno buphuru phaikha, borok buphuru phaikha ba, o borok khe real hero wngkha ta, Pohor bai Bishal khe real hero. Borok real hero ya. Tiprasa rokno borok chubao. Bobo nwng hai borokno. Borok bo hero ya le. O chirma rokni nayok naiki rok hai rok ya le hero ya le. Borok bo nwng hai borokno. Bobo chubao borok. Chubalaio. Ha? Nwng bo chubao, nono bo chubaya hinya chini Da Jacob no bo ha. Tobo nwng obo hai khe bwswk kok domki rwi kok saka ba, ha? O bono bo hai hinwi kok samani, ha? O chini Da Bishal chwngno bo kok samani. Borok jeswk bono phaitwng nwng bono bo kok kaham sana nang ao. Borok phaikha. Borok obo hai khe chubai tongkha Tiprasa rokno ao. Borok teibo chubai thangtwng, teibo kuchugo kaui thangtwng hinwi se nwng o kok rokno teibo kok sana nango, kok kwcharna nango. Nwng khoroksa obo hai sinai nungnai wngwi, chini Da Jacob, ha? Nwng o kok samani bo ang wrong wngjago. Obo hai khe nwng aswk khe chirikhogwi kok sao, domki rwi kok samani kwlai bwlwi, ha? Obo hai khe kok ta sadi, nwng kisa kok kwchang kwchang khe sadi? Nwng chuba khe bukhuk Sanjana chwngno nwng chubai kha, nwng chuba phano, ha? Joto borokno chuba kha bwlwi, ha? Nwng simi bai khe chubamani. Agi, real hero sabono hwnai, ha? Real hero dophani bagwi samung kaham, samung khai phainai, dophani bagwi samung tangwi phainai, obo hai borok thwi thangma khe hai thwi thangma khe. Ao, a borok bo dophani bagwi no samung khai thangkha. Do thik no, a kok nwng kok samani abo thik no. Ha? Borok nwng dophani bagwi guli chalangkha, thwilangkha. Do a kok thik no. Tobo borok bo, ha? Obo hai khe nwng kok sanani nangya ta. Pohor songno bo nwng obo hai khe kok hamya sida sana nangya ta. Pohor song bo dophani bagwi no chubai tong bwle nwng nugwi no tongna. Nini mokol baithangno nwng nugwi tongna. Borok chubai tongmani buphuru simi chubai phaikha. Ha? Borok hamya sitra rokno, kana kompa rokno bwswk chubai phaikha. Chaya nungya khaiwi borok watwi no watwi hinyawi, satung no satung hinyawi, borok aswk khe Tiprasa rokni bagwi samung tangmani, ha? Obo khe chini Da Pohor songno chaya da wngkha ba? Bahai khe bongni chaya wngkha ba, nwng bahai chaya nugwi tongkha ba, Pohor song nono, ha? Borok buphuru simi chubakha, borok real hero ya, ha? Borok hai ire hinwi kok samani nang. Obo kok chaya no kwlaijago ang, chini Da Jacob kok samo bo bahai khe kwlaijago. Bo kok samani nai naidi, obo khe chirikhogwi kok sai tongo, obo khe, ha? Ha? O ang chubamani obo hai kwrwi kha, ha? O ang chubamani khe ani khe mung kwrwi kha. Are nono sabo chubamani mung kwrwi hinwi saka ba. Nini bo nwng chubai tongo, ha? Nini chubamani nwng chubai tongo, ha? Chini Da Pohor song chubamani chubai tongo, ha? Chwng Tiprasa bai Tiprasa jotono chwng dum salai si tongnani nango, chwng kok kaham se salai nango, ha? A jaga social media o kok hamya sitra tabuk erlaiwi, o bai khe nini Tiprasa bai Tiprasa no, ha? Kok hamya sitra salai, ha? O bai khe no, ha? O bai khe no chini Tiprasa rok dunam wngo, ha? O bai khe chwng o kok rokno salaiyawi chwng, ha? Je chubalaimani chubalai di? O bai khe tobo kok hamya sitra ta salai di, ha? Obo hai borok hamya, ha? Obo hai borok hamya hinwi, ha? Nwng khoroksa owner twtwi, chini Da Jacob, nwng khoroksa sinai nungnai wngwi obo hai khe nwng kok ta sadi, obo hai khe social media rok chirikhogwi, obo hai khe domki homki rwi kok sai tongmani, ha? Nwng o kok sama rokno nwng sak sakno uansugwi naidi, nwng tamo hinwi kok sawi tongkha, ha? Chini Da Pohor song bo borok, borok, ha? Bwswk chuba kha naidi, hamya sitra no chubai kha, tobo se bong saka o hamya sitra kok sajago? Obo hai chubaya, obo hai thokai, obo hai fraud hinwi obo khe kok sai tonglaio, ha? Short drama rok khai tonglaio hinwi chini Da Pohor song saka o kok hamya sitra sajak kha, thokai batpar hinwi hinjak kha. Obo hai borok rok tongo, chini Tiprasa rokno hamya sitra slamnai rok, obo hai borok tongo masa mangnwi. Obo hai khe kok ta salai di, nijini Tiprasa rokno teibo kuchugo kuchuk kar di, Tiprasa rokno teibo se chuba di, teibo se yak manjulai di, Tiprasa rokni bagwi Tiprasa rokno chwng kuchugo kalainani. Chini Tiprasa chwng bwswk hamya sitra o kwlai lai tong naidi, chwng bwswk thokjagwi tong. Chini, chwng bwswk chini Tiprasa rok chwng kwbangma masa manwngya tongo, tabuk porjonto nok huk kwrwi hamya sitra kwlai tongo. Aborokno chwng chubana nangnai, amtwi rokno chwng chubamani ba tamni chwng, ha? Aswk kok salaina ba chwng chubalaina se nango, chini Tiprasa rok dum salaina se nango. Obo hai khe kok hamya sitra ta salai di. Da Pohor song chini brother song belai kheno jolijak kha, tai rak kajak kha. Chini Borok tai chubaya hwnwi kok sawi tongkha. Tai Tiprasa rokno tai chubaliya. Obo hai khe chubamani chwng majra mankha, chwng kok hamya sitra silajak kha hwnwi obo khe kok sajakmani. Ha? Borok belai jolijak kha, chini da Pohor song, chini da Biswa song, chini brother song, borok belai jolijak kha. Ha? Obo hai khe bongni saka o kok hamya sitra silchajakmani, domki homki bo rwjakmani, ha? Obo hai khe, ha? Rang chubai suru se chubaya hwnwi sajakmani, nai nai di. O bo jaga thang sokya. Chini bukhuk Sanjana no hamwi phaitwng hwnwi rang chuba laimani, bwswk chuba laikha, chini Tiprasa lukurok bo chuba laikha, chini da Pohor song bo chuba laikha, mai twi chayawi Tiprasa rok, chini Tiprasa lukurok bo satung watwi obo hai khe bwswk chuba laikha chini bukhuk Sanjana ni bagwi. Tobse obo hai khe chubaya hwnwi kok sajago chini da Pohor song. Borok rang thokai chao fraud hwnwi hwnjakmani chini bukhuk Sanjana ni bini mama song, bini babu songrok obo hai khe kok samano bo belai kheno chaya kwlai. Chubawi suru chubaya hwnwi sajago hwnkhe nai nai di. Tai bwswk chuba sinai ba? Obo hai khe kok samano, rang male khaya, rang hisab manya, rwui manya hwnwi Pohor song thokai tongo. Rang bo ma yachakya, ma naya hwnwi kok sawi tongmani. Bukhuk Sanjana ni bini mama songrok tei bini guardian songrok omo belai kheno chaya bwle. Rang kisa phano manthwng, kom phano manthwng, 10 taka phano manthwng, 20 taka phano manthwng, tobo mano hwnwi sadi. 1 taka phano manthwng ta, tobo mano hwnwi sadi. Obole bwswk kwbangmani rang mari norok nai nai di. To obono se manwi se maya hwnwi sao. Je chini bukhuk Sanjana no khe bahai khe twlang kha ba? Bengaluru rogo, nini Bombay rogo bahai khe twlang kha treatment khaina hwnwi? Obo hai khe na bongni guide ni rang bai, bongni nijini rang bai de twlang khana? Bong rang bai de twlang khana no? Obo hai khe kwbangma rang rwnai tong bwle, chini bukhuk Sanjana no chubanai tong bwle? Tobse chubaya hwnwi kok sajakmani? Chubaya, Pohor song chubaya. Rang bo ma lekhaya, rang bo ma yachakya hwnwi kok samani obo hai. Koi 10,000 da, 10 lakh da, bwswk jani rang kalai khe po. Obo hai khe kok salaimani, Pohor songno obo hai khe hamya sitra kok silchamani, Sanjana ni bini mama obo hai khe kok samani. Bongno obo hai khe thwngwi tongo social media o, obo hai khe kok sitra sai tongo, domki homki rwi tongo hwnwi o kok samani. Obo tamo? Tiprasa wngwi nwng obo hai khe chubajagwi se nwng obo hai khe kok hamya sitra khe silchao Pohor songno. Nwng rang ma lekhaya, buphuru no rang rwbo, bo jaga o rang rwbo hwnwi obo khe kok salaimani ha. Norok a jaga o rang rwi yachagwi narwk laikha norok. Ang video o nukmani a jaga o borok rang yachagwi narwk laikha. Aro bini mama bo tongo, bini ama songbo tongo a jaga o ang nukmani. Abo songbo babo Bengaluru rogo thangphuru wngkhana. A jaga o rang chini da Pohor song tubu laikha, rwlaikha, bwswk jani aro a jaga o rang abole hamya. Tobse rang ma yachakya hwnwi sao. Tobse rang manya hwnwi sao. Chini bukhuk Sanjana no bo Tiprasa rok tangni bagwi chuba kha ba? Bono nogo tubui pok pok khe naisigwi tongnani bagwi to chuba ba. Bono treatment khainani, bono bahai khe kaham khaimano oboni chesta khainani bagwi se bono chuba lai bwle. Bombay rogo twlang kha, twlang kha a jaga o, aro nainani bagwi se bono twlang khana bwle. Tamni bagwi nogo tubui phaikhe bo taisa aro ayurvedic rogo jaga rogo a jaga, hospital rogo a jaga rogo admit khaibi. Obo tamo wngkha? Nogo tubulai, nogo tubulai tamo mannai tabuk? Bo a jaga o thwphano thwitwng, thaphano thangtwng hwnwi se chini Tiprasa dopharok chubamani, chaya nwngya kwrwi khoksa khoknwi khoktam khe chubamani bukhuk Sanjana no, hamphano hamtwng, hamya phano hamtwng, a jaga o tonwi arono nai tongdi, treatment khai tongdi, check up khai tongdi hwnwi chini Tiprasa rok chubamani. Tabuk bukhuk Sanjana no tubui se phaikha hwnkhe ba Tiprasa chini lukurok bo tamo sinai ba chajaya nungnai bwle, chajaya nung sinai bwle? Chajaya nung sinai bwle? Obo hai rang, obo hai mankha ba, hai mankha ba, tabuk khe nailiya bukhuk Sanjana no hwnwi hwnjak khana bwle tabuk? Chini Tiprasa rok, joto chubanai rok, borok bo bwkha o bongni dukhu nang sinai bwle, chajaya nung sinai bwle, aswk chubamani, tamni le bukhuk Sanjana no taisa nogo tubui hai khe ba, a kokno se sanani nango? Tamni bagwi tubukha bono? A jaga se nainani nango? Tamo hwnkhe bo nainai di, baksa ba Sanjana ni side o bachai kok salai tonglaikha, kok bujiya sujiyawi, obo hai khe kok kwbangma salai tongo norok nainai. Bini bagwi nainani bagwi se, treatment khainani bagwi se Tiprasa rok chubana bwle. Rang chubana bole, buma bupha chwngno rang nadi, narwkdi hinwi le chubaya na le. Tamoni bagwi le tak nogo tubphaikha ba? Aboni bagwi no chajak ya na le, chini da Pohor song bo chajak liya, Tiprasa rok bo jotono chajak liya. Obo hai khe tabuk khe social media o phailaiwi kok salai tonglaikha. Tiprasa bai Tiprasa no obo hai khe dunam wnglaikha, mwkhang somlaikha. Sabo besibak kok silchajakha hwnkhe chini da Pohor song, chini Bishal song. Nai naidi bwswk borok kok hamya sitra silchajakha, rang chao hwnjakha, fraud hwnjakha, drama khai tonglai hwnwi hwnjakha. Chini da Pohor song no borok o samungno khaya hwnwi yakarna hwnwi tongmani bwswk bwkha dukhu nanglaikhana, mwktwi kwlailaikha na. Tobo borok bwkhano swbaiyawi, bwkhano teibo manjuwi bwskango o hamya sitra sajakmano borok obono norwi teibo chini Tiprasa dophano chubanani bagwi borok tabuk bachalaijak. Tai chini sir MLA Ranjit bo o kokno no saka, chini da Pohor songno borok kok kwcharkha, chini sir MLA Ranjit bo belai kheno chubakha. Bo Tiprasa rokno bwswk naisina ba, khoroksa MLA twtwi bo bai khe kok sanani nangkha. Chini da Pohor songno bo no bai khe kok kwcharnani nangkha. Norok obo hai khe bwkha ta balai di. Norok obo hai khe chubaina thani Tiprasa rokno, norok nongni langma tongsak chubai thani hinwi chini da Pohor song kok kwcharkha. Belai kheno kok kaham sakha chini sir MLA Ranjit bo. Belai kheno bo hamjago chini da Pohor songno. Borok tini phano phaitwng, uswkang phano phaitwng, ha? Tobo le Tiprasa rokni bagwi bachakha bwle, Tiprasa rokni bagwi hamkraini bagwi bachakha le, obo hai koijon bachanai tong, ha? Chini sir MLA Ranjit o kokno no saka, tei jolijakha, rak kajakha bobo, ha? Obo hai khe tamo kok salaikha ba social media o aswk, ha? Tiprasa bai Tiprasa tamo salaikha. Video no chajakha hinkhe like khaidi, tei share khaidi, tei channel no kwtal hinkhe subscribe khairwna bo ta pokdi. Hinkhe next video ma lanai, jotono kaham tongdi chini Tiprasa rok eklogwi, hinkhe jotono no khulumkha.